Komið sæl og velkomin í 21 frétta og umræðu þátt hér á Hringbraut. Næsta klukkutíman, það ýmislegt framundan. Já, við ætlum að vera með lifandi umræðu þriggja borgarfulltrúa, Vigdís Hauksmætir, Hildur Björns og Pavel Bartosek. Þetta verður fjöru umræðandi stjórn Lindu Blöndal. Og svo ætlum ég að fá til mín tvær konur sem þekkja starfsemi Krísivíkur samtakana á að fara að taka fyrir þá starfsemi, loka og læsa. Við tölum um þá eftir að þessar konur lentu í ræsunni fyrir nokkrum árum en Krísuvíkur samtökin björguðum. Þetta svakaleg saga sem það segja okkur Já, eftir. Svo það náttúrulega Hlemmur. Hlemmur 40 ára. Snædís Snorra, hún fór í strætóferð.